чалап тур. Сүзүннүң сүт-ханындан даржыткан, сүзүктүг Сүмбер уулазын долгараткан, уулдап баткан Хемчиктиң сайыны, узун-белек өгбениң удуму, шүүргедип халдаан түрлүг эзир дег, сүлдези бедик сүрүглүг мөгевис, каш дакпыр дээди шүүлделиг кара-могачы чаанывыс Тендери Тендирээниң тепкеш ужурар, дескилээни балдырлааш бадырар, хол бажынга хоржокталза, хончуга хүнү туткаш базырар, тайбың сеткилге дыжын хандырган, талыйган бодалга чүткүлүн чүглендирген, күзелин чедип күүседип орар күчү күштүг чаанывыс Кара-Сал Эрестиң онаан үндүрүңер! Ооң ынаанда Кара-Сал Эрестиң онаанда болза, Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Сылдыс. Өрлешкен чонунга өөрүшкү сөңнээн, өлчейлиг сеткилин хүндүткел бүргээн, өпейлээн дистиң шынаазынга боттанган, өндүр өвүрнүң чыраазынга укталган, өчү-сыныш чок быжыг туруштуг, өскен бодал чок топтуг бүдүштүг, түмен сылдыста шолбан дег көстүр, таалың дег дөңмектерин изидир часкааш, талыткан эзир дег таваарлап девиир, дидим хүрештиг болгаш алдары димиттиг, тиилээр солуктуг болгаш оюну көрүштүг, Таңды Тываның чонун хөглеткен, тайга эрлерниң тамырлыын илереткен Түлүш Сайын-Белектиң онаан үндүрүңер! Чаа, Түлүш Сайын-Белектиң онаанда болза, Наадым 2015-тиң тулган тиилекчизи Айдемир Монгуш, Тыва Республиканың Арзылаң мөгезин чалап тур бис. Ол-даа бо кончуг чараш чаңчыл, мөгелерниң макталын болза, ийи чаанның макталын бижип каан Вадим Чыккай-оолович, кончуг чараш кылдыр күүсеткен Андрей Монгушка база катап четтиргенивисти илередип каалыңар, хүндүлүг чонум. Чаа! Чаа, 240 ажыг мөгеден арткан дөрт шыырак мөге болур, хүндүлүг чонум.